Pernah lihat kapal tua yang terdampar dan dibiarkan begitu saja? Ternyata itu bukan sekadar kelalaian. Ada alasan mengejutkan di baliknya. Di berbagai belahan dunia, banyak kapal tua yang tidak dijual, tidak dibongkar, bahkan tidak dipindahkan. Sebaliknya, mereka dibiarkan terbengkalai di pantai-pantai terpencil. Biayanya terlalu mahal untuk dibongkar, dan tempat pembuangan pun terbatas. Namun beberapa negara punya solusi tak terduga, menenggelamkan kapal tua secara sengaja di laut, di lokasi yang sudah ditentukan. Bangkai kapal itu kemudian perlahan berubah menjadi terumbu karang buatan, rumah baru bagi ikan dan organisme laut. Alih-alih jadi limbah, kapal itu justru jadi ekosistem baru yang menyelamatkan alam. Dari rongsokan tak berguna, jadi surga bawah laut.